Sajak Transmigran 2, puisi Evra Hardy. Dia selalu singkong dan terus menerus singkong. Hari ini singkong, tadi malam singkong. Besok mungkin singkong, besoknya lagi juga singkong. Di rumah sepotong singkong, di ladang seikat singkong, di pasar segerobak singkong, di rumah tetangga sepiring singkong. 6 bulan lagi tetap singkong, 1 tahun lagi tetap singkong, 10 tahun masih singkong, 20 tahun makin singkong, dan 50 tahun kemudian transmigran berurban, sakit-sakitan, mati, lalu dikubur di ladang singkong. Sajak Transmigran, puisi Ulfa Setyaningtyas. Kami di sini bertaruh peruntungan, melemparkan gadu demi sepetak tanah. Kalau beruntung dalam satu atau banyak putaran, sepetak rumah menjadi istana megah. Kini kami mengadu nasib di perantauan, dari belantara hutan yang ditebang, gelondongan kayu bertumpukan, di pinggir pedesaan yang menjadi blok-blok perumahan, meski jalan tak layak disebut jalanan. Demi seperangkat perabotan dan pembagian alat makan, demi fortuna yang terus membujuk kami bertahan. Melewati kemarau hingga musim penghujan, kami susuri malam hingga badai topan. Di rumah, anak istri bertemankan pelita dan harapan. Tanpa jaringan seluler pun satu-satunya telepon genggam milik tetangga seperjuangan tak dapat kami gunakan untuk sekedar memberi kabar kerabat di kampung halaman. Kami bekerja siang malam di lahan orang, biar anak-anak kami tak lagi ke sekolah tanpa sepatu, menyeberangi jalanan yang tenggelam banjir akibat hujan. Biar mereka jadi orang di masa mendatang.